Tinuro ko. Hindi naman nakalabas yung ano eh. Ayan. 1. Okay, 1, 2, 3. Isa pa. Maganda, iba naman. Ibang pose naman. Bilis. Wala yung picturan? Meron. Yung ano? Usod ka konti ron. Bilis. Usod ka konti para makakitang-kita talaga. Yan. Pose. Yan. Labasipin ah. Labasipin. Yung magandang ngipin. Bilis. Teka lang ah. Hindi pa makita eh. Yan. Yan. Ganda. Japan na. Dito. Ganyan ka kasi. Tara mo, picture ako ka. Saan? Ganito, pag ganito. Bilis. Ganito ah. Ganito. Huwag na, hindi ko sa'yo papahiram to. Ganito.